Proverbionan sinku, Spièrtamentu tokante di adulterio. Mi yu, paga atenshon na mi sabiduria, inkliná bo orea na mi komprondementu, pa bo mantené prudensia, i bo lepnan por warda konosementu. Pasobra lepnan di un adúltera ta gotia miel, i su boka ta mas suave ku zeta, ma na final e ta marga manera apsintus, skèrpi manera spada di dos filo. Su pianan ta baha bai te na morto, su pasonan ta hiba derechito Seul. E no ta pensa mes riba e beraha di bida, su kaminda ta instabil, ma e no sa esaki. P'esei anto, mi yunan, skucha mi i no desviá for di e palabranan di mi boka. Tene bo kaminda leu for di e adúltera i no yega serka di su porta di kas, pa bo no duna bo vigor na otronan i bo añanan na esun kruel. Pa stranheronan no wòrdu yená ku bo forsa i fruto di bo trabou keda den kas di un stranhero, i na final di bo bida bo kea ora bo karni i bo kurpa kaba na nada, i bo bisa, Mira kon mi a odia instrukshon! Mira kon mi kurason a rechasá reprendementu! Mi no a obedesé bos di mi siñadónan, ni a inkliná mi orea na esnan ku a instruí mi. Mi tabata kasi totalmente ruiná meimei di e asamblea i e kongregashon. Bebe awa for di bo mes renbak i awa fresku for di bo mes pos. Bo fuentenan mester basha over den e kañanan, koridanan di awa den e plenchinan. Laga nan ta pa bo so i no pa kompartí ku stranhero. Laga bo fuente ta bendishoná i alegrá den e esposa di bo hubentut. Manera un biná amabel i un gasèl grasioso, laga su pechunan satisfasé bo tur ora, sea semper enkantá ku su amor. Mi yu, pakiko bo mester ta enkantá ku un adúltera i brasa pechu di un muhé stranhero? Pasobra e kamindanan di un hende ta den bista di señor, i E ta vigilá tur su berehanan. Su mes inikidatnan lo kapturá e malbado, i e lo keda gará den e kabuyanan di su piká. E lo muri pa falta di instrukshon, i den su gran lokura e lo desfiá.